Ajde. Kaj restem? Sura Nisa? 25-to mislinava, ne? 25, 25, 26. Čitingjen li hari so tefsiri? Isi nekoj so čitingja tefsiri? E, ja? Taro Sejid Kutub, ne? Durmiš tu, Elmalı nešto? Ili Bayraktar, Bayraktar? Bayraktar, hodža. Ja? So pena, to, ja? Profi. So Bayraktar, hodža. Ja. Ja. Sehr gut, Allah. Zaten, amen, jekh otkribe so dži akana šungjum lestar. Bašo kava ajeti, kava ajeti, ko 25-to, aha. Ko 25-to, baš ko zina, ja, kaj nane mudari. Pišinela, ja, pišinela, kaj nane mudari. Akate pišinela. Nejse, odova na otkringja ov nego li poviše to, ama akatar ov dela sar jekh, ja, ama prvo imami so šunela, so anela argumenti avera ajete ekvaš, ja, ja, ekvaš i kazna. Šaj li manuše ekvaš te mudare? Nejse, ka vakerav avdive ko dersi, ko kitapi leskoro pišinela. Šaj te počmina? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله في كتابه الكريم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. Džemati muslimin, Allaheskoro rahmeti, Allaheskoro bereketi, Allaheskoro magfireti upral tumende, upral amende nek ovel, inšallah. Amin. E Kur'aneskoro hidajeti upral tumende, upral amende nek ovel, inšallah. Ja Rabbi, ker amen odolendar koj o Kur'ani pravilno ka čitina, ker amen okolendar koj o Kur'ani pravilno ka haljova, ker amen odolendar koj o Kur'ani pravilno ki praksa ka ana. Džemati muslimin, sar so džanena, avdive proložinela amaro proekti anavkerdo Čitingjan li o Kur'ani, agjaar da reslem ko Suretul Nisa, jani sura Nisa, 25-to ajeti, nekobore zakasnuvanja sine amen, so zakasningjem dži akana nekobore ajetencar, ama inšallah, ka dikha adava vreme so pomuklem nesar te nadoknadina. Po pravilno te diklem i plan programa, sine ma ko plan programa avdive te završina i sura Nisa. O kraj tari sura Nisa, ne? Sine amen, sebepi, normalno kaj so ačhilem taro sura Bekare, kaj so ačhilem taro sura Ali Imran, avdive sura ka počina sine Suretul Maide. Ama amen reslem sura Nisa, 25-to ajeti. Znači, kobor siem palal. Nejse, ama inšallah Allah neka del amenge sastipe, dživdipe, te šaj te doresa barem jekh puti ko amaro dživdipe, barem jekh puti ko amaro dživdipe, o Kur'ani hatma te kera ki odoja čhib so amen haljovaja. Jani o Kur'ani hatma te kera ki odoja čhib so amen haljovaja. Ja Rabbi, ker amen, iker amen saste hem veste. Suretul Nisa, 25-to ajeti, tano prodolženie taro o ajetija so nasledinela, tano odova so Allah dželle šanuhu palem ka spomninel amenge o nikjahi, jani o prandibe, kasa isi amen pravo te prandina amen, o Allah prodolžinela ili pa o načinija taro prandibe, avdive tari ekonomska ili pa taro opšestveno dživdipe, o Allah dželle šanuhu ka objasninela amenge kasa isi amen pravo te prandina amen. Jani dikhen, o prandibe, o nikjahi, nane salde jekh obično prandibe, manuš te prandinel pe sebepi bašo intimna odnosija, nego prandibe trebela te ovel jekh životo, jekh hajati, kova spojinela pe barabar tari strana e muršeskiri hem e džuvljakiri, ovela jekh životo, kova i idnina zavisinela, idnina lengiri zavisinela taro odova phrandibe, jani idnina taro socijalno em opštestveno dživdipe zavisinela lendar. Idnina tari okolina, idnina taro čhave, o idnina taro naodoriga o sveto, jani zavisinela taro odova brako. Jani o nikjahi nane salde phrandingjan tu i gotovo. Nego nikjahi tano akana o naslednikija kale dunjajakere koj ka oven. Halilen ma? Jani, o naslednikija kale dunjajakere. Koj ka vodinela akaja? Akaja dunjaja koj vodinela? Amare čhave. Amen so ka kera e čhaven, amen so ka vospitina e čhaven, odole čhavensar i okolina, i opštestvo, o socijalno dživdipe, odotar taro odola čhave dikhela pe. To jest taro amaro phrandipe dikhela pe. Jani te nane phrandipe, nane dunjaja. Te nane phrandipe, nane čovečanstvo. Halilen ma, nane manušibe. I odoleske da o phrandipe nane jekh ednostavno točka ko amaro dživdipe. Na, ednostavno sistemi ko amaro dživdipe, kova but Roma ili pa but amare muslimanja, o nikjahi dikhena le salde te phrandinel pe o čhavo, pa posle sar ka ovol, neka ovol. Na, akana i o početok taro lengoro nevo dživdipe. I odoleske da o Allah dželle šanuhu, akava nikjahi na objasninela le ko jekh ajeti ili duj ajetija, nego lela šukar ajetija ili pa najharica 10, 15 ajetija ko redosled kova taro Suretun Nisa, od sar so počmingjem, dži akana non stop kerela taro vospituvanje e murše, non stop kerela lafi taro vospituvanje e džuvlja, non stop kerela lafi taro brako e muršeskoro em e džuvljakoro, i agjaar da prodolžinela o Allah dželle šanuhu ko akala ajetija. 25-to ajeti reslem, aj prvo bosansko, ka posle romane, ili pa romane me te počminav, pa posle bosansko i germansko. Aj romane, pa posle ka počminav. Bismillahirrahmanirrahim. 25-to. ومن لم يستطع منكم طولا. A okola maškar tumende kova nane len barvalipe te phrandinel pe. Ili pa, ja me akate pišingjum barvalipe. Taulen, mogućnost. Taulen, posle ka obrazložina odova. Taulen, ka objasnina so značinela. A okola maškar tumende kova nane len barvalipe te phrandinel pe. Slobodno verničkaja. Znači, nane len mogućnost te phrandinel pe slobodno verničkaja. Eke leske neka lel e robinka. Robinka, džanena soj? A? Robinka. Kola tane ko tumare vasta, ko tumaro vlasništvo. Lensar neka phrandinen pe. O Allah dželle šanuhu tumaro imani but šukar pendžarela ili pa but šukar džanela. Savore jekh jekhestar sien, ili pa sarine jekh sien. Savore taro jekh koreno avena, agjaar me prevedingjum. Phrandinen tumen lencar. Lindor soglasnost taro lengere vlasnikoja. Hem den len mehri, venčan, dar, sar so dolikuinela. Ked ola tane ifetlije, česna, hem ked javno na kerena zina, hem ked tajno na dživdinena pe kamlensar. Znači, akate o uslovija kole robinkaja isi tu pravo te phrandine tu. I posle ko tefsiri odova ka obrazložina, ko obrazloženie. A ked ola, akava ajeti te čitingel le samo, agjaar pharo harica te haljovel. No, odoleske trebela leske tefsireja te čitinen akava ajeti. A ked ola ka phrandinen pe, hem kerge zina, znači, o robinke ked ka phrandinen pe, hem te kerge zina, tegani kazninen len ekvaš tari i kazna so i slobodno džuvljake. Znači, kazninen la ekvaše kaznaja so i dindo e slobodno džuvljake. Akava tano okolenge kola darana tari zina. A pošukar i tumenge te šaj ikerena tumen. Znači, pošukar i te šaj te ikeren tumen. O Allah oprostinela, hem ov tano samiloslivo. Ajde jekh puti bosansko, harica baro ajeti, ama keren sabari. Bismillahirrahmanirrahim. A onome među vama koji nije dovoljno imućan da se oženi slobodnom vjernicom, eto mu one u vašem vlasništvu, robinje vaše vjernice. A Allah najbolje zna kakvo je vjerovanje vaše, ta jedne ste vjere. I ženite se s njima sa dopuštenjem vlasnika njihovih i podajte im vjenčane darove njihove, kako je uobičajeno, kada su čedne i kada javno ne čine blud i kada tajno ne žive sa ljubavnicima. A kada one kao udate počine blud, neka se kazne polovicom kazne propisane za slobodno žene. To je za onoga od vas koji se boji bluda, a bolje vam je da se uzdržite. Allah prašta i samilostan. Tačno. Jekh puti germansko, hajde Sado. Bismillahirrahmanirrahim. Und was jene von euch angeht, die aufgrund gewisser Umstände nicht in der Lage sind, freie gläubige Frauen zu heiraten. Nicht in der Lage sind. Nane mogućnost. Nane mogućnost, okej? Sie sollen heiraten gläubige Mägde von jenen, welche ihr rechtmäßig besitzt. Und Gott weiß alles über euren Glauben. Jeder von euch ist ein Abkömmling des anderen. Heiratet sie denn mit der Erlaubnis ihrer Angehörigen und gebt ihnen ihre Morgengaben auf gerechte Weise. Sie sind Frauen, die sich zur ehrbaren Ehe geben, nicht zur Unzucht, noch als heimliche Liebesgefährtinnen. Und wenn sie verheiratet sind und danach unmoralischen Verhaltens schuldig werden, sollen sie der Hälfte der Strafe unterliegen, der freie verheiratete Frauen unterliegen. Diese Erlaubnis, Sklavenmädchen zu heiraten, gilt für jene von euch, die fürchten, dass sie sonst in Übles stolpern. Aber es ist zu eurem eigenen Wohl, in Geduld auszuharren und euch solcher Heiraten zu enthalten. Ja. Und Gott ist vielvergebend, ein Gnadenspender. Isi potreba tu korane ili samo kana šava vreme, a? Ne, ne. Durmiš. Ne. Zaten detalje ka kera. Detalje na kana ka kera, normalno. Eke dikhen, o Allah dželle šanuhu ko akava ajeti, znači, nekogaš o šartija so amen isi amen, dali odola ka oven ekonomska uslovija, znači, ekonomska šartija, uslovija. Ili pa statušna uslovija, taro statusi o uslovija, šaj nekogaš amaro prandibe te, naim, te ovel engeli, engel. Džanena so i engeli. Hindernis te ovel, ili, znači, Verzögerung te ovel. Ili, hindernis. Ili, znači, šaj amaro prandibe te Verzögerung. Verzögern, te dugovlačinel. Dugovlačinel, ili pa te zabraninel jednostavno. Soske dikhen ko amen ked učingjem, ko amaro fikh isi agjaar, isi prandipe kova tano vadžibi, isi prandipe kova tano sunneti, isi prandipe kova tano mekruh, jani haram. Prandipe koj harami, znači, našti te prandine tu. Sa džikote na perea odola uslovija taro prandipe. Znači, isi šartija bašo prandipe. E akana vadžibi kaske te prandinel pe, vadžibi tano te prandinel pe okova koj isi le mogućnostija, znači, isi le mogućnostija, finansisko mogućnostija i familijarno mogućnostija, leske ovola o prandipe vadžibi. Em resla ko buluko, em našti te ikerel pire strastija, tegani leske ovola vadžibi. Znači, našti te ikerel pe strastija. Halinen ma? Te vladini. Znači, našti pe strastensar šukar te kontrolirinel le. Tegani ovola leske vadžibi. Sunneti prandipe tano odova prandipe, isi le sa mogućnostija, ama pe strastija panda ki kontrola ikerela, znači, isi le odova periodi ko razmislibe, isi le odova periodi dži ko adžikeribe, e mekruh ked nane le mogućnostija, znači, nane le mogućnostija te prandinel pe, finansiski tano but slabo, i odoleske da, tegani ovola o prandipe mekruh. Ama akana ka dikhen so Allah dželle šanuhu naredinela amenge. Amende akava ko Roma šaj prvo puti ka šuna. So naredinela amenge. Eke, znači, akala tane nekobor zakonja, kova šaj nekogaš amenge o prandibe te dugovlačinel pe, ili pa amaro prandibe so te stopirinel, znači, ma te prandina amen odote ko odova momentija. Ja, akana o Allah dželle šanuhu odola šartija amenge ka objasninel. Akate ka počmina, na primer, ومن لم يستطع من طولا. A okola maškar tumende kova nane len mogućnost ko prandibe. Znači, ka nane len mogućnost, طولا, akate but mufesirija ili pa but preveduvačija obrazložingja akava ajeti sar mogućnost, neli? Mogućnost, i akalestar baro broj taro mufesirija kerena lafi taro ekonomska situacija, znači finansisko. Taro finansisko. Dodeka o lafi طولا, avela lafi taro طولا, avela lafi taro tul, so značinela baripe em učipe. Baripe. Učipe. Ha. Učipe. I akate dikhen, učo te rese. Ha, učo te rese. Našti te dorese. Našti te dorese. I akate o mufesirija, šunen man, o mufesirija, akate lile o lafi طولا, taro tul, lile le, agjaar bukvalno, i vakerge o nekogaš engeli, engel, džanen li so engeli? Engel romane. Prečka, bravo, prečka, akava prečka, nekogaš prečka ko tumaro prandibe i prečka ko ovel o učipe em o harnipe. Jani, i džuvli našti te ovel pouči, o muž te ovel poharno. Agjaar da, o mufesiri akava dikhle, i vakerge, znači, pazinen, ko prandibe isi jekh engeli, šaj te oven engelija, jekh taro odola engelija tano, znači, o muž em i džuvli, to jest o pari te parurinel. Vallahi billahi, akava o Allah, angleder 1400 godini, amenge akava objasninela. So, o par, znači, so ka prandinel pe maškar peste, trebela ko izgled isto te parurinel. Ja, našti nekoj te ovel pouči, nekoj poharni, soske o brako, ponodoriga šaj odova, odola izgled, ponodoriga šaj te anel ko problemi ko bračno brako. Životo. Šaj odola te anel. Primer, ka mangel nekoj nekas te navredinel, šaj odotar te počminel. Taro odoja gledno točka šaj te počminel. Ama, طولا isto i baro značaj. Baro značaj, so mufesirija te lilem makana bajrak tar bajraklo, najnevo mufesiri, neli, te lilem le. Ov vakerela agjaar, طولا šaj te ovel, znači, isto taro šužipe da. Jani našti šužo murš te lel bilačhi džuvli ko izgled, ni pa bilačhi džuvli te lel šužo murš. Ha, akava da harica pazinen, ja. Pazinen akate. Jani agjaar ljubov džala dži ko jekh than, ama posle šaj odova te anel ko opterećenje tumen. Ha. Ljubomor. Znači, bez razlika ko so, ama odova, o Allah akava tumenge vakerela. Ama odža isi jekh slučka, asavki isi jekh slučka, duj slučka, o Allah ked dela zakoni, na dela taro jekh duj slučke, nego li amen akava objasningjem ko tefsiri. So vakergjem, taro povišeto. Jani, o povišeto, akava slučinela pe. Jani, so slučinela pe, jani, ko bračno pari te nane ko isto rango. Taro šužipe, taro telesno šužipe. Akana na samo taro telesno, ekonomsko. Akana značinela ekonomsko. O bračno pari ked ka roden le, akate o najbare greške ko amaro životo, amare čhavengere ili amare borjengere keraja le. O prandipe ka rodel pe ko isto rango. Premal tiro rango, jani finansisko isto rango. Tu našti te vakere, ajde be, čoro olo džamutro, ka džav ki Makedonija, ka lav. Ili pa okova da našti te vakerel, čoro oli bori, ka džav ki Makedonija, ka lav. Odova ka anel tumen ko pharipe. Odova ko momenti ka funkcionirinel, ali ko pokasna berša, šaj odova ma te funkcionirinel. O Allah akava taulen objasninela. Soske akava ko vakti e pejgambereskoro sine. Ha. E pejgambereskoro posinimo čhavo Zejd, so kerela? Džanena li soske mukela pe pe romnjaja? Zejnepa. E Zejnepaja, soske mukela pe? Tari lepota em ekonomsko situacija isto. Em familijarno. Taulen, isi len bari razlika ki familija. Pendžarutni familija koja isi la baro statusi, baro avtoriteti, našti te prandinel pe jekhe familijaja, kova nane la status, nane la. Isto rango. Šunen, akava sar šaj amenge ko amare kana šungjola, kana nezgodno šungjola, ama ko čačipe o Allah, akava ko Kurani vakergja amenge, i akala problemija, isi den denes isi. Isi akala problemija. So ka roden? Pa voedno taulen značinela, dikhen kobor prevodija keraja taro taulen, značinela ko Bildung, ko džandipe. Džandipe. Jani ki inteligencija. Ked ka roden bori ili ked ka roden džamutro, ki isto inteligencija. Našti bori koja nane la nisavi škola, em o džamutro so isi le škola, ili pa i bori so isi la škola, o džamutro so nane le škola. Našti jekh brako te vodinel pe. Ka džal dži negde ka pal odova. Šaj te čhinel pe odote. Ha? Ili ka uništinel le, te i učimi i bori. O čhavo nane učimo, ka lakoro životo ka uništinel. I manušni isi la javer dikive. Jani, akava o Allah dželle šanuhu angleder 1400 godini amenge objasningja. So objasningja? Dikhen o rangoja ko tumaro prandipe te oven ravnopravna. Ha? Jekh upre, jekh tele na khelela. Ama pandž upre, pandž tele khelela uloga. Halilen ma? Verniko, nevernik. Ja, isto vernik i nevernik, ama akate khelela lafi, kerela pe lafi, počmindor taro šužipe, telesno izgledija, dži ko psihološko, znači ki godi, dži ko ekonomsko, ekonomsko da akate khuvela. O najbare problemija ki Germanija. Soj tane? Ha? O ekonomska problematike. Džaja laja džamutro telal ili laja bori telal, a soske i čoroli, ka la la, ka ana la upre, i posle so keraja? Maltretirinaja. Ha? Nekogaš ko lang da šaj te khuva la. Ha? Akate me šungjum lafija, tele na haljan čokolada, Milka, akate Milka haja. Vallahi, akale Roma akava kerge. Kerge. Tele na pilan original Coca-Cola. Tele na pilan Coca-Cola original, akate pije. Te džamutreske šaj li te vakere asavko? E pa so liljan e džamutre telal? Ha, čorolo, ha. Na, vallahi billahi hava tumenge solo. Keda akava ajeti siklinem ki medresa, mange akava tik, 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 toga, tegani kera. Isto rango. Te manglen šužo brako, isto rango. Te nane isto rango, nema da ima prosperitet. Jani, ka ikerel pe šaj o brako nesar, ama odova brako džehennemi ka ovel. Džehennemi ka ovel odova brako. Mangena šužo brako? Isto nivo. Akala, akala. Kjafirija, amen te spomnina len kjafirija. Ked prandinena pe dikhena ko isto rango. Prvo taro savo dikhibe, ola taro savo rango džana, taro lengiri inteligencija ili tari lengoro mentaliteteskoro rango. O šužipe ko dujto ili ko trito khuvela. Ama mentaliteti, dali akceptirinela miro, ili pa dali haljola miri godi, ked me kerava lafi. So akana razmislinen i bori učimi fakulteti, mo čhavo nane le ništo. So ka keren lafi? Tema nema. Ko kher tema nane. Nema tema. Akaja ka kerel tari javer stepeni lafi, akava kerela taro javer stepeni lafi. Na haljola. Verujnena li akava isi? A te na kera lafi, kobor vlijajinela ko brako o mentaliteti kaj so barjovaja. Ki psihologija, ked učingjem akava, ki psihologija ked učingjem, da i naselba kelela uloga. Počmindor tari naselba, von, o Viertel. I mahala. Tari mahala počmina. Tari uprini mahala, tari teluni mahala. Tari uprini mahala isi la javer mentaliteti, tari teluni mahala isi la javer mentaliteti. I mahala. Akana džan ko gradoja, a? Piše socijalno aspekt. Socijalno aspekti. A? Akana džan dis gradoja. Akana džan države. Akana džan, na džanava so. Kontinentija, da. Kontinentija. Azijsko kontinenti so, evropsko kontinenti, arapsko poluostrov so, rusko, so Rusija. Ked ka spojinav ki mi godi, Arapi, Rusoja, mentaliteti. Ama nekogaš o alimija vakerena sa odova šaj, sa te properel, prvo roden tumenge taro tumaro nivo taro Bildung. Znači, nivo taro Bildung prvo. Znači, tari godi. Savršete. Jani soske manuša taro Bildung počminena maškar peste te haljoven pe, i o učime manuša maškar peste isi len tolerancija. Amende akava lafi na postojnela akava tolerancija. Me sijum o murš, me sijum o direko, me sijum o šefi, bez razlika nane ma 3 gramija škola da, ama me sijum o direko. Samo so sine murš. Ha. Halilen ma. Akava brako više so manje. Halilen o lafi taulen so značinela, a? Inšallah halilen, ja. But, but značaj ko amare čhavenge, phralalen. But značaj amare idninake. Amare čhavenge, man isi ma čhave, man isi ma, znači, čhaj, murš, čhavo isi ma, akava ajeti ked ka avol mange trebela te koristinav. Te koristinav. Zonte te na koristingjem, celo mo životo, mo životo, me čhaveskoro ili me čhijakoro životo, ka kaljarav. Ha? Celo familija. Celo familija. Celo pokolenje. Celo familija. Celo familija. A, kate te khuvgjem, ka našti te završina, akava i bari psihologija. Kitapja pišingja akalestar. O Allah jekhe lafea akava objasningja amenge. Pred 1400 godine. O psihologija avdive pišinena kitapja akalestar. Sar šaj o pravilno brako maškaro duj bračno pareja te arakhel pe. A okola maškar tumende, kova nane len, me amen prevedingjem mogućnostija, ne, znači, vakergjem ko savo značaj, te prandinen pe. Slobodno verničkaja, znači slobodno, jekhe slobodno verničkaja, slobodno vernička džanena soj, znači kova isi la lakoro Freiheit, isi la lakoro Freiheit, znači slobodno. Leske, neka prandinel pe jekhe robinkaja. Ne, agjaar prevedingjem. A okola maškar tumende kova nane len barvalipe te prandinen pe, slobodno verničkaja, eke leske neka lel e robinka kola tane ko tumare vasta, ko tumaro vlasništvo. Jani o Allah akana soj vakerela, ka nikjahi ka keren tegani robinkaja. Robinka. Robinka tano. Ja, robinka. Odova i. A, odova i, robinka. Robo. A, halilen? Tegani, ama kova tane ko tumaro vlasništvo. Znači, robinka tela tiri, unter dein kontrola. Tiri robinka ka ovel. Na, šunen man. Šaj akate šaj te ovel javereskiri da robinka. Ama o Allah so vakerela, te ovel javereskiri da robinka, so ka keren, leskere izinea. Znači, ka len lestar izini, em, ja, vjenčan dar. Tegani, akana ka del uslovija. Ponodoriga. Em tumen ka len sar isi tumen pravo te prandinen tumen. A o Allah dželle šanuhu tumaro imani but, but pošukar džanela. Jani, o Allah džanela tumaro imani. Akate, ko hadisija te kugjem taro hadiska nauka, em te čitingjem o hadisija tari akaja strana, ka dikha da o Ibn Abbas akate kergja lafi taro intimno odnos poviše to lafi. Taro intimno odnos. Jani, te našti te ikeren tumen taro tumaro intimno odnos, jani tumaro nefsi, te našti te ikeren ki kontrola, tegani eke tumenge mogućnost odote tumaro nefsi zadovolinen, ko odola robinke tumen te li, ama poduslovno te len izini taro lengere vlasnikoja. Ola ko ikerena tumare vlasniko. I akate o Allah džanela tumaro imani, jani o Allah merinela tumaro imani. I o Allah prodolžinela, vakerela, samo re jekh jekhestar sien. Jani, akava isto baro psihološko značaj isi le. Samo re jekh jekhestar sien. Jani te lilen e robinka da. Ponikako ma te ponižinen la. Ko dova smislo. Jani, ponikako ma te ponižinen. Oj da tano insani, tu da sian insani. La da isi la duj jakha, tu da isi tu duj jakha. Tu da isi tu duj vasta. Jani, sarine taro isto koreno sien, manuša sien, jani. Odova mangla o Allah te vakerel. Manuša sien. Ponikako ma te avel te lilen da robinka, ponikako ma te avel tumenge ki godi so te ponižinen odole robinka. Ama interesantno nešto upral so vakerela o Allah. Jani tumen ka len e robinka, ama uslovno soj, durmiš, uslovno nikahi. Jani, nikahea ka len odole robinka. Nur posle ka? Ja. Nikahea ka prandinen tumen. Te manglen šaj te čitina Suretun Nur, 33-to 34-to sura, 32-to. 32-to em 33-to ajeti. Ka khuva posle. Posle so skisjaven pana jekh te mo. Ja. O Allah džanela tumaro imani but pošukar, samo re jekh jekhestar sien. Jani, asavko nešto ki tumari godi ma te pojavinel pe, soj odole romnja te ponižinen la. Iako tumen laja prandinena tumen. Prodolžinela o ajeti, vakerindor: Prandinen tumen lencar. Ha, akana dikh so vakerela. Prandinen tumen lencar. Prandinen tumen lencar. Na vakerela len, len. Ani len. Znači, prandinen so vakerela. Nikahi ka phanden lencar. Akana ka dža ko Nur? Ja. Šaj akana te dža. Hajde i te objasnina akava. Suretun Nur, 24-to sura, 32-to em 33-to ajeti. Aj 32-to ka počmina. 32-to pošukar. Oja, 32-to, Suretun Nur. U stvari, solita, ne? Šukar. Ja, o isto akana ka vakera. Akate. Akava ajeti akana ka povrzinel ma o isto, ka obrazložinel le akate. Ja. Ajde, bismillah. Obrazložinel le. 24-to sura, 32-to ajeti. 33-to čitinen. 32, 33, ja. 32, 33, čitinen o dujta, čitinen. Bismillahirrahmanirrahim. Udavajte neudate žene i neoženjene, i čestite robove i robinje svoje. Jani prandinen. Akate palem vakerela. Prandinen. Ako su siromašni, Allah će im obilja svoga dati. Aha. Allah je neizmjerno dobar i sveznal. Znači, te i ola čorole, te ola taro odova mogućnostija našti, ama džanen otked ka prandinen pe, o Allah lenge barvalipe ka del. Odoleske da. Ama šunen, akate kerela pe lafi isto taro finansisko, ekonomsko situacija. Jani ko prandipe dujto puti o Allah dželle šanuhu spomninela o ko prandipe ekonomska situacija. Haljoven, romalen. Ked ka prandinen, dikhen tumari ekonomska situacija, tumare čhave ekonomsko. Ka šaj li te nakhen ili nane te nakhen? A, čorole. Tamam, o Allah da akate vakerela. Štom doborom mangena te prandinen pe, neka prandinen pe čorole. Palo odova, me lengoro čorolipe ka podržinav. Ama šunen. O prvo nešto ko ajeti so počminela, O Allah naredinela amenge, prandinen len. Trito lično, za trito ličnost kerela lafi. Na ola korkori te prandinen. Prandinen len. Jekh manuš ili manuša te olen dujen te prandinen. Akana ikljoven tumen, em araken odole manušenge, araken akana o čare ko prandibe. Tumen araken način ko prandibe, a posle tari ekonomska situacija me sijum o Devel, pa inšallah lengiri ekonomsko situacija me ka podržinav. Ama prvo tumen prandinen. Dikhen. O Bajraktar Bajrakli ki 97-to strana, taro pandžto džildi, vallahi billahi vakerela, te prandinkeren jekhe čorole familija, tani but pošukar taro jekh nafile hadži, ili pa jekh nafile umra, ili pa tari umra. Hadis taro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Nafile, ja. Pobare sevapija isi tu te prandinkere. Znači, akana, akala umredžije so kerena umre. Nafile umre. Nafile. Na, so kedena pare bašo umre, te bičhalen amare phralen. Neka keden pare, neka prandinen i o opštestveno, o socijalno dživdipe manušengoro, neka spasinen. Phralalen. Neprandime manuša, bezondar čorole, ruminena i okolina hem o opštestvo. Ama koj ka haljova akavaja? Kasar ka vađi ko akavaja te haljova? Sostar ikljovena napadija, siluvanja? Sostar ikljovena čoribe? Čoribe. Sostar ikljovena akala homoseksualcija? Agjaar te izrazina amen. Homoseksualcija sostar ikljovena? Nane našti te prandinel pe. E pa ušti prandinker le, te na odova manuš gelo, homoseksualci ulo. Aha, haljovena li akava? Akava opasnost ko opštestvo so značinela. I soske o pejgamberi vakergja te džal pe te prandinen jekhe čorole tano but pošukar nego li jekh nafile hadži ili pa umra. Soske? Ked vakerela hadž, umra više tikno, ja, tikno mačho i za hadž. Razmislinen akaja situacija. Soske tu, but považno i tumaro socijalno, opštestveno dživdipe i but považno. Ka rumingjol. Ka selujnen čhaven, ka našavgjoven čhaven. Homoseksualizam ka uštel. Ili pa o sprotivno, sar vakerela pe. Ha, ma te vakerav ko javno. Soske amende odola lafija na upotrebinena pe but. Ama ko Korea isi šužo lafija. Ja. Livata. Rumimo intimno odnos, rumimo, znači, murš muršija, džuvlja džuvljaja. Džuvlja džuvljaja. Em nane halali, odova i sa rumimo. I odova i rumimo, znači, okolina, ruminela pe, odoleske spasinen tumari okolina. Najbari sadaka tani akava te kere. Akava Jusuf el Kardavi isto podržava. Te čitingel o Jusuf el Kardavi, razumljevanje sunneta, mislinava so, ili ko razumljevanje prioriteta, ili razumljevanje sunneta, akava izgleda ko prioritet pišinela le. Soj prioritet, te džal pe ki umra, te džal pe ki umra, ili pa te prandinen pe, te prandine jekhe čorole familija. Soj prioritet, o Jusuf el Kardavi isto spomninela prioriteti te prandine, soske okolina em opštestvo spasinea akalestar. Amare manuša akana umra, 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 amare čorole manuša halinen ma. Akava, Halalen. Ma te vakera so šaj te slučinel pe. Tu šaj ki umra te džal. Ama tut andre koto tiro seksualno godi te ove rumimo. Džanena li odova? Okova puti sikavgje li jekhe so gelo ko hadž. Ama homoseksualco. Diklen? Ha, ka dikhen. Dikhen ka dikhen. So slučinela pe. Bez razlika so. Ama o Allah dželle šanuhu but pobaro prioriteti dela o socijalno hem opštestveno dživdipe. Te rešinen le. Prodolžini o ajeti taro Suretun Nur, so vakerela? 33-to. Znači, prandinen le, naredinela tumenge. Tumen prandinen, amen posle ekonomsko situacija ka rešina lengeri. Sar bekjari, aj mate, akava ajeti, setinava man, vallahi billahi, ki medresa setinava man. O profesori vakergja, me uljum barvalo otked prandingjum man. Tačno. Me uljum barvalo otked prandingjum man. Dodeka sar bekjari, o pare akate, o pare okote, vamo tamo, ama otked prandingjum man, tegani džanglem o pare kaj te džan. Ha, halilen ma? Ha, ajde, vajta. Ko dova smislo. Akana amen kugjem ko akava tefsiri taro akava ajeti, ja. Bismillahirrahmanirrahim. I neka se suzdrže oni koji nemaju mogućnosti da se ožene. A, em neka, akana, ko prodolženie taro akava ajeti vakerela, ko akava karesaki krajka, aj ki krajka odova. Dok im Allah iz obilja svoga ne pomogne. A sa onima u posjedu vašim koji žele da se otkupe, ako su u stanju da to učine, o otkupu se dogovorite. Ja. I dajte im nešto od imetka koji je Allah vama dao. Znači, te den jekh delo taro tumaro barvalipe za otkup. Akala ajetija tane opasna ajetija nekogaš, ne? Akala ajetija dobro misli te čitinen, tumen ko tumare tefsirija araklen duj strane. Ama me ko mire tefsirija arakljum tomija. A te čhivgjan o primerija, ka oven maseki, ja, ajeti primer. Akala ajetija, akala ajetija pišinge nikah mut'a, harami ni halali. Otkup. Halilen ma? E akana, o nikah mut'a dozvolimo ili ne dozvolimo ko islam? Ja. Ama o prevod ja si alimija dozvolimo isi, o O prevod sa akava meningja i situacija. Odoleske da na mangava te khuvava kate so amare Roma voopšto akalestar ni nane potreba te šunen. Jani te alo vreme, tegani ka kerel pe lafi akala. Čhivgja opkup, ama o prevod opkup nane agjaar. O ajetija. Inšallah, ma čitin ponovo. I soske but javer bukja phravgjona mange ki mi godi, i počminaja te kera lafi taro odova so čitingjum lila ta lila, lila ta lila akalestar. I posle mi ikljola, ama o hadisija, ajetija, manuša akalestar tomija pišinge, i den denes na rešinge akava problemi. Okej. Ma te khuva. Ma te khuva. Ja. Prodolžinava me ajete. Prandinen tumen lencar. O Allah vakerela prandinen tumen, na len len robija em keren so mangena lencar. Jani uživin keren tumen upral lende. Ja, agjaar. Uslovija ka vakerel. Prandinen tumen lencar. Jani ako i robinka, prandin tu laja. Na liljan la i uživin tire strastija upral late. Ama adava sine. Te čitinen o kitapja, jani tumen te čitingen duj strane tefsiri, me čitingjum poviše, so postojingja ko Arapija. So postojingja ko robovlatetarsko opštestvo. Phralalen, avdive siem harica akaleske. Harica. Odoleske da nekoj vakerela, alo kijameti mišin, but rumimo narodo siem. Phralalen, te čitinen odola narodo so kerge. O Seud Kutubaši. Amen samo povtorinaja odova so ola kerge. I avdive inteligencija i civilizacija soske but pouči tani. Odoleske da o manušipe da uštilo harica poučo. Znači, si amen poviše merhameti. Pazinen. Irati dikhlen li o filmi e Kalea? O Kalo taro, sar sine o anav? Dikhlen o filmi? 12 Years Slave. Dikhlen li, a? So kerena e Kalenge. So kerge e Kalenge, a. Adava i čačipe. 100 godini pala. Za 100 godini kaj resle o Kale. O Roma, kobor godini dživdinaja, jekh gili našti te bikna. A jako vakere da najšukar siem ki muzika. Prandinen tumen lencar. O Allah, kana uslovija ka del za prandibe. So, lindor soglasnost taro lengere vlasnikija. Jani, agjaar jednostavno našti te prandinen tumen. So, ka len soglasnost taro odola koj upral lende isi len vlasništvo. Lendar jekh soglasnost ka dobinen. Dujto, hem den lenge o mehr. Jani, soske tani robinka. Ma lela samo agjaar, nego lake da ka de mehr. Sar so ka de e slobodno džuvljake, e robinkake da, ama i razlika pomegju, te čitingena akate o tefsirija, but isi taro akava ajeti. Te čitingena akava, vakerela o Allah dozvolinela e robinka, soske akate po harica trebela te platinen e robinkake za razlika taro jekhe slobodno džuvljake. Ko Taberi pišinela, ja. Ja, pišinela. Ko Maturidi, Tevilatul Kur'an pišinela. Me aver čitingjum. Soske dozvolinela tela akava, ja. Samo kuc, soske o mogućnosti nane i financija, nego šaj me na begendingjum odoja džuvli, mange na sviđingja pe odoja džuvli, a isi odoja šuži džuvli, hem o karakteri so pasunela. O Ibn Abbas. Akava, on odoleske dela tuke mogućnost tele sluginka. Sluginka. Šaj ka arakhe odova so na arakhea ki slobodno džuvli. Ja. Odoleske. Ama o Ibn Abbas skroz nešto javer vakerela, taro finansisko aspekti, ola dikhlja akate. Znači, taro finansisko, ama ja, ja. Nane skupo. Nane skupo. Znači, pojeftino ka nakhe te liljan, i čače da agjaar pišinela. Znači, pojeftino ka nakhe te liljan robinka, za razlika tari jekh slobodno džuvli. E akana, akate o Ibn Abbas but pišinela akalestar, ama o pejgamberi da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, dži ko jekh granice odova dozvolingja. Posle ka dikhen o ajeti so vakerela potele. Ha? Čitingjan posle po drugo tefsiri ili na? Tari sloboda. Ja, tari sloboda, ja. Hem den len mehri. Jani venčani dar, sar so dolikujnela lenge. Jani odova mehri, sar so dolikujnela. Ked ola tane ifetlije, znači tumen šaj te prandinen e robinken, kola tane česna, ifetlije, hem ked javno na kerena zina. Soske te čitingen o tefsiri akate, o vlasnikoja so ikerena sine e robinken, biknena len sine. Jekh taro odola sine Ebu Leheb. E pejgambereskoro kako. Ebu Leheb sine len džuvlja, kova ikerela sine, em posle biknela len sine. E pejgambereske džanena li kobor džuvlja bičhalgja o Ebu Leheb? Samo te ruminen le, ja. Samo te ruminen le. Ama eke adava, jani, ama jekh robinka so kerela zina, akate o Allah na dozvolinela. Jani ka prandinen tumen odolen sar so na kerena zina. Znači, umzonst nane spomnimo akava lafi Allahestar. Jani so na kerge zina. So na kerge zina. Na so na kerena, nego so na kerge. So na kerge zina. Pa te ave ko rango isto. Hem ked tano, soske o zinahkari šaj te prandinel pe samo zinahkarkaja. Znači, samo ko isto rango. Soj tane. Hem ked tajno na dživdinena pe kamlencar. Ha! Duj vrste zine isi. Tajno na dživdinena pe kamlencar. Duj vrste zina isi. Zina javno, em zina tajno. Koja tani zina tajno? Amari zina. Amari zina. Savi amari zina? Prandime romnica. Na siem, na, na. Isi amen džuvli kamli. Džuvlja, dživdine, ja, jekh vreme, ja. Sar vakerela pe avdive ko moderno sveto odova? Feste Freundin. Feste Freundin. Na. Feste Freundin. Feste Freundin tani zina. Jani, abe me upoznaingjum ma la, ja, salde te šaj te dozninav lakoro karakteri, dali pasunela mange ili na pasunela mange, adava ko islami. Nane pasunela, na pasunela, odova, o Allah akate spomnila amenge, Muhammed Abduhu, te manglen poviše, odote i adresa, šaj te džan te čitinen Muhammed Abduhu, sar spojinela akala zine, i ked ka tumen ka čitinen, ka arakhen tumen ko odova gešište. Taro odova kitapi ka arakhen tumen ko odova gešište. Save zine isi amen. Jekh taro odola tani, znači, tajno, kova isi la lakoro kamlo, asavki da zina isi. Odola našti te prandine tu. A ked ola ka prandinen pe, e akana, a otked tu prandingjan tu, prandinge pe odola robinke, prandinge pe o robinke, prandingen len, hem te o robinke kerge zina. Znači, ola da šaj zina te keren. Sar i slobodno džuvli, ko brako, sar i slobodno džuvli so kerela zina, šaj i robinka da te kerel zina. O Allah samo lengeri kazna so kerela akana, tegani i kazna lengeri, taro kazna, ekvaš tari kazna, den laki kazna, ekvaš tari kazna, tari slobodno džuvli. Akana. So i kazna tari slobodno džuvli. Tari slobodno džuvli e zinaki. So i kazna. Za te prvav tumari godi. So i kazna. Na, na. So i kazna. Ko amaro, a so, ja, ja. Ko amaro pakjaibe, islamsko pakjaibe. Sa o muslimanja, sa o hodžalarija. Manuš zina so kerela, so i o šerijatsko hukmi. Kamenuvanje do smrt. Kamenuvanje do smrt. Redžm. Agjaar li? E pa te akate redžm, o Allah vakerela, ekvaš taro redžm den. Znači, ekvaš mudarla. Sar šaj. A. Sar šaj. Aj ka dža ko Suretu Nur, dujto ajeti. E, akana šunen ma. Okova puti kergjem lafi tari zina. Koj sine ko tefsiri kergjem. Na sien sine, ama koj sine, sine. Akate, kergjem akatar. Da amen ajeti taro redžm, ajeti taro kamenuvanje do smrt, ko Kurani Azimušani, nane amen. Nane amen. Ama akalestar o mufesirija, o alimija, o učime, pišinge amenge, so pišinge, o ajeti alo, palo odova o Allah, o ajeti vazdingja, ama o hukmi ačhilo. O virkung, o virkung ačhilo. I kazna postoji. Ama o Allah, znači, isi amen asavke ajetija ko Kurani, kova ale, kerge jekh vreme buti, palo odova, našavsale, o Allah vazdingja len upre, palem lilja len peste, ama o hukmija lengere, amende ko muslimanluko, ačhile, asavko jekh pakjaibe maškar o islamsko učenjakoja isi. Nema negacija odolestar. Znači, akava isi, me da učingjum akatar. Akava i jekh pravco. Kova fiksko pravco, kova sikljovaja akalestar. Znači, sa kaš nekeš, sar bilo nesar mutingja amari godi, akava pravco akate muklja amenge. Te na pere ko ispet. Ja, akava. Pere ko ispet te na te na dingja, te dingja na akana odgovor taro Bajraktar Bajrakli, tegani nemaš škola. Ispit. Nemaš diploma. Nemaš diploma. Nego mora te vakere, o ajeti alo, vazdimo, o hukmi bešela. Agjaar. A, akana daja. Ko dikhlja da? Ne, ne, ama o ashabija, znači, isi amen prenesuvanja taro hadisija, isi amen. E, akana, ma ko hadisi? Isi asavko nešto, isi asavko nešto, redžm isi salde ko jahudisko pakjaibe. Biblijaja. Ema odova tano zakoni e Biblijakoro, šunen man, isi pejgamberi jekh puti ko leskoro dživdipe redžm kergja, kergja, i odova premal o jahudisko zakon. Amo dugovlačinđa, vršenca. Da, ne, isi, ama palem o zakoni taro jahudijangja. So značinela, ko racionalna alimija, e zinakoro hukmi nane kamenuvanje do smrt, nego li Suretu Nur, dujto ajeti, so i, čitinen. Neka phravena, phravena sar, neka čitinen. Suretu Nur, dujto ajeti, jani džuvli te kergja zina, 100, jani murš ili džuvli te kergja zina, 100 kamšikoja te khuvel pe. Čitingjem o ajeti, akava ajeti ja tano amenge. Čhivge, negde čhivge kašta. 100 udaraca, ja. 100 udaraca, ja, kašta. Ja. Ama akava ajeti ja tano amenge dokažimo. Dokažimo. Ajeti ja imame dokaza ola. E akana. Dikhen akana te postojnela odova redžm. O Allah soske akate vakerela akana ekvaš tari slobodno džuvli? Kolipe, laka del pe, robinka, ona ekvaš pojeftino so vakere. Kola i del, ama, phrala, tu gelan skroz javer nešto. E, halilum tu. Ja. Posle ka voda. Posle ka voda. A dova da ušto da posle. Te postojnela kamenuvanje do smrt. O Allah akava lafi nane te upotrebinel den e robinkake. Mudarel la ekvaš. Šaj li manuše ekvaš te mudaren? O Bajraktar Bajrakli, akava ajeti dela argumenti da kamenuvanje do smrt nane. Ko islami nane. Odova i ando taro jahudije, em odova i jahudizam ko islami. A ov vakerela, akava i miro argumenti. Da, kamenuvanje do smrt nane, nego li so isi zinake, phandibe, maribe 100 kamšikoja, em zatvor jekhe. Akale ajeti. Soske isi amen poviše ajetija baši kazna zina, dodeka phandene džuvlen, dodeka te avela jekh zakoni. Jekh zakon. Akava zakoni avela. Jani, ko akava aspekti dikhaja da o kamenuvanje do smrt ko islamsko paćaibe na postojinela. Me li vakerava akava? Da. Na. Akava o alimija vakerena. Jani, o alimija akalestar kerena lafi. Ama ko tradicionalistija, normalno i da den denes adava postojinela, normalno tradicionalno učibe i but phanlo so Aver religije, so javer religije, so Israilijat, so Israilijat tano but phanlo, sebepi soske but phanlo mit Israilijat, a so Israilijat, jani dokazija taro javer religije, anibe argumentija taro javer religije, sar taro kristijanja, sar taro jahudije, odova i Israilijat. I jekh taro uslovija e alimengoro sine o Israilijat but šukar te pendžaren. I odoleske da agjaar avela. E akana o Allah akate vakerela amenge tegani odole džuvlja ekvaš taro slobodno džuvli ka kazninen la. Te kergja zina. Halinen akava? But šukar. Znači, Super. Akate e čororija 100 kolencar. A e slobodna vernica? 50. Da, da, da. Na. Akate pala bludnicu i bludnika. Pazin. Ja. So vakerela? Ko Nur? Ja, ko dujto. 100 udara biča. Ja, 100. Ama odija nane slugin, ko tani slobodno. Slobodno. Znači 50. 50 vakerela. Ja. 50. Soske, na? Soske? A, давай tu, na. Kate pišini ko Muhammed Esad. Muhammed Esad. Muhammed Esad phenela, on pošto sile taro potikno rango. Bravo, odova. Me akava mangljum, adžikeri. Pred te vakere tu, me te vakera. Soske me akava džanava. Pa tumen soske, soske, mangava te ja. But sigjarena, soske i 50, soske. Soske. Soske ola tane but pomučime. Pomučime. Džuvlja. Ava prvo ola ki. Ja. Ola i tane but pomučime, taro socijalno aspekti, ola sloboda nane len. Ilimi nane len, ja, dina ne, nane len. Sloboda nane len, soske i len i sloboda i lendar i tani lendi, so značinela ola ekvaš manuš da računena len. Halinen ma? Ja, apsolutno. Ani soske mučimi, cvajte klasa. Soske platine pojeftino avioni ko cvajte klase. I soske, ako jeste klase, ko odova smisol, ko odova smisol o Allah vakerela, soske oj tani mučini, mučimi, ne, mučimi, odoleske da tumen ka kazninen la 50. Znači, te prednosti so. Ja, isi la prednost. Isto psihologija, laki. Psihologija. Laki psihologija kate tu sikavea tiro žalost. Dikhen, akate već, u stvari, Allaheskoro žalost. Dikhen, akava i Allaheskiri emocija. Ja, Allaheskoro žalost. Akate Allaheskiri emocija. Kaj popustini. Kaj popustini. Ja, ni ov jetimi, ja, celo životo jetimi sine. Panda li tumen upral leste? Ka den isto, ka čhiven le ko isto rango jekheja kova dživdingja daja em dadeja, kova džanela soj dijakoro ljubov em dadeskoro ljubov, jetimi šaj li ko isto rango te čhive? Ne možeš. Soske o nadzornikija lengere tano Gospodari. Ja. Odoleske ov aver zakonija nane. So vakerela Muhammed Esad aj panda? Adava sine, ja. Ja? Ki adava smisol. Ko odova smisol kerela pe lafi. Ja, richtig. Ja. A ked ola ka prandinen pe hem te kerge zina, odova kergjem, akava tano okolenge kola darana tari zina. Znači, akava i odole manušenge kola darana tari zina, a pošukari tumenge te šaj ikergen tumen. Akana javer počminela Allah, nešto ne javer vakerela. Jani, dži akana spomningja sa o prandibe, jekhe robinkaja. Ne? Spomninela o prandibe. Ama o Allah palem ki kraj ka vakerela, a pošukari te adžikeren, ja. Adžikeren ko tiro rango, jekhe slobodno džuvljaja te prandine tu. A pošukari tumenge te ikeren tumen. Znači, te adžikeren, ajde, sar prevedinela odote o bosanco? To je za onoga od vas koji se boji bluda, a bolje vam je da se uzdržite. A pa šukari, te ikeren tumen, ja. I te izdržinen, ked ka ovel o mogućnost te prandinen tumen. Slobodno, džuvlja, toga nis prandinen tumen, soske akate ka ovel problemija te prandingen tumen robinkaja. Ka ovel li problemija? Prema amaro životno standard. Amen akate našti te haljova akaja situacija. Soske amen panda, amen na dživdingjem nikad ko robovladetelsko opštestvo. Ama o Allah dela jekh zakoni, soske ko odova vreme dživdingja o robovladetelsko opštestvo, postojingja o robovladetelsko opštestvo, em sine len jekh hukuk, jekh zakoni bašo odova robovladetelsko opštestvo. Znači, len sine len odova zakoni taro robovladetelsko opštestvo. I akana o pučibe, te prandingja pe, me pučava, man, mire tikne godjaja, tikni godi, jani, vallahi, billahi, tikni godi si ma akalestar. Ama pučava ma, te prandingjum ma jekhe robinkaja, me čhave, so ka ovel? A, bravo, ekvaš robija. Tačno, agjaar pišinela ko tefsiri. Ama hodža, nali vazdela po zakoni, mora te del sloboda. Ja. Postave. Ja. Na ačhola i robinka više za. Ja, o uslovi ovela, keda ka ženinela. O problematika ko akava na rešinge. So značinela na rešinge? Na rešinge soske svako jekh nacija, svako jekh pleme sine la piro hukuk, piro zakoni, pire roboja. Halilen ma. Znači, svako vladari sine le piro zakoni. Na postojingja jekh, na džanava so. I akate odoleske but pharo sine te anel pe jekh zakoni akalestar. Ama o Allah akava probingja te anel le. I angja le ko odova, so najglavno i vazdingja amendar o robovladetelsko opštestvo. Kova najviše boringja pe o pejgamberi da akaleske. Ama žalosno, šunen man, žalosno den denes akava, ko amare muslimanska thana postojinela. Iako dživdinaja ki akaja visoko civilizacija. Iako dživdinaja. E ISIS-eskere problemija. ISIS. Tumen ništo na džanena taro ISIS. Ama me džanava, me ked šunava sine taro ISIS o problemija, me bala uštena sine. Angleder duj trin berš, o problematike. Ha? Ola sar khuvena sine ko thana, agjaar lena sine, džuvljen em robija kerena sine. Džanena li odova? Em biknena len sine. Jani khuvela lela, isi jekh but šuži emisija, kaj so jekh Bosanka, jekh Bosanka so geli odoriga, i na džanava sar uspingja, palo odova našlja, em ali ki Bosna, em fraj počingja te kerel lafi, so laja slučingja pe. Akala emisija ko YouTube, ko kova den denes postojinela. I ked ka šunen odova. A, tegani ka dikhen i o problematika, i problematika tani, so o fikh dozvolinela. So amari godi nešto na haljovela, o fikh dozvolinela. Ama o fikh dozvolinela. Ja. Ja, ja. Ko fikh čhivge, ja. Ja, ja, Durmiš, ama amen, ajde ker protiv o fikh buti te dikhav tu. So ka ikljove? Ka ikljove kurandžija. Ka obesinen amen, na mukro. Na, eto, tu slobodno vakeri. I akala ajetja, so avdive me čitinava tumenge. E ISIS-eskere, ISIS, znači akala Boko Haram, ISIS, El Kaida, sa. Akale ajetencar lengere glavna ajetja baši buti keribe e džuvljenca. Na samo ola, nego odola, odori so dživdinena da so slobodno manuša, so na marena pe da asavke fikhe kerena buti. Ja. Primer, Talibani, ti so džanava odori, odola, ko Afganistan. Afganistan, okola, ja, sar Japoncija so i tane, sar vikinena. Ja, pazinen, odoleske da akale ajeteskiri godi miri tani tikni. Tikni. Akalestar šaj te kera lafi, kasa ka kera lafi? Amare Romenca. Ne znaje ništo. Na džanela robovladetelsko opštestvo, na džanela o robija den denes sar dživdinena odote. Jani akava trebela but baro ispituvači akalestar te ove ki kraj ka te ave ko tiro Allaheskoro zakon. Jo manuš isi prvo puti šunela jekh tema, em vakerela, akava manuš but šukar dersi kergja, pojma nane le taro odija tema. Ja. Em phenela o dersi leskoro tano pravilno. Ja. Razmisli. I so te kera me taro robinga akana vaj talavi? So ka ovel, soske o hadisija te dikhlem akatar. E pejgambereskere hadisija. I prema amaro avdisutno inteligencijaja, amari inteligencija, amari civilizacija, odola hadisija ka našti te svatina. I odoleske da na keraja but lafi tari akaja situacija, odoleske da amen na keraja tari akaja strana lafi, inšallah, jekh dive ked ka ovel amen problemi, tegani ka ana len akala ajetija ko. Panda jekh puti ko kova. Kobor nakhla? Ha? Si vreme. O Allah oprostinela hem ov tano samiloslivo. Znači, o Devel tano odova koj oprostinela, hem ov tano samiloslivo. Čitinaja vajta ili? Ja, ajde. Na, akala trin ajetija tane spojime ajetija, ama but šuže ajetija. Vallahi, agate, ne bi lava o vreme 15 minutencar. Ja, so mangela tumendar o Allah? So o Allah mangela amendar? Ja? O Allah mangela tumenge. So mangela amenge o Allah, to jest. So mangela amenge o Allah? Soj suština taro odova? 26-to? Sola, ja, 26-to. Ja, ja. Ajde. Ama nane but baro. Ne, ama 26-to, 27-to, 28-to. Me trin ajetija ka spomninav. Na, na. Me mislim, te gelum. Ne, te gelum togaš o trito. O trin. Ja, o mora, soske sa o trin ajetija, na, na, soske, ja, 26-to javer tema, so mangela amenge o Allah, ama o trin ajetija spojimo, posle, so Allah amenge, ja, mangela. Ja. Trin ajetija. E, pa odova but ka ovel, ne? Odoleske da, zama te zadržina tumen but ko akava tefsiri, u četvrtok, inšallah, prodolženie ko akala but šuži tematika. Tematika, te haljova o islami sar so trebela te haljova. Vallahi billahi. So o Allah mangela amendar. Ili so mangela amenge o Allah. Agate ko Kurani jednostavno vakerdo, ama amenge hodža filozofiringe. Ama trin ajetija ja mangela nešto amenge o Allah. Em amen kobor opterećingjem amaro životo, sar amen opterećinaja amaro životo, sar akava islame amen opterećinaja. I red, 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 soske o 27-to ajeti, o Allah, tumare tobe, na, o 28-to, o Allah mangela tumenge te olakšinel, na mangela te opterećinel tumen. Ajde, 28-to ajeti. Ha, ha. Ked ka avav, o Allah mangela te olakšinel tumaro čovečanstvo, tumaro životo, tumen opterećingjen, tumen, ja. Inšallah, ma te khuva ki akaja tema. Četvrtok, prodolžinaja amare derseja, 26, 27, 28-to ajeti taro Suretul Nisa. Lillahi l-Fatiha.